У Фрушкогорским валалє Люба на инициятиву Совита за здравє општини Шид дохторе Войска Сербиї зоз Беоґраду, першей бриґади копненого войска, без здравственей кнїжочки зацикавеним гражданом мерали кревов прицисок, цукер, робели ЕКГ и лабораторийни препатрунок креви. Активносци буду предлужени крем у фрушкогорских и у других валалох у општини Шид, наглашел Цветко Ракиц пред локалней општинскей самоуправи.